Tere, E-aine vaba kokk teeb teile täna kapsaautist. Selleks ma ühte kapsast, hakkliha, teravaistlase maitse segusi mõndasi. Ja asi on lihtne. Võtad kapsa, lõikad pooleks ja keskmine osa tuleb ära lõigata. Ja nüüd on lihtne. Kapsal võtate lihtsalt ühe laksu lehti ära, et siis on nagu asi kindel, et see on kaubanduse kapsas. Ja kapsast hakkad niimoodi lõikama. Laks, laks, laks. Ja lased teistpidi. Üks. Ja kui kapsas on lõigatud, lihtne, viskad potti. Oi, läks mööda. No ei ole hullu. Võtad hakkliha. Näed, tõmbad paperi ära. Võtad küüs vürts teraveestlase. See on 20% vürts pipar. Ja 80% küüs lauk. Viskad niimoodi üle. Mina panen ka Advili vegan igaks juhuks teraveestlase oma. Nii. Ja muidugi musta pipart, et meeldib natuke, et särts oleks. Ja asi on lihtne. Siit võtad kohe teise kapsa. Ja nüüd lõikad. Ja nüüd on kapsas on lõigatud. Unustasime soola panna. Paneme natuke soola ka. See juuli avaldus kui meresool. Ja mina panen siia kapsa peale veel. Ärge muretsege, läks palju, vähe. See on peaaegu terve kapsas. Aga see tõmbab ilusti kokku. Ja tähtis on õunaäädikas. Mina panen näiteks kokonud äädikas. Viskasin juurde. Natuke soola peale. Natuke mõni lehti kapsast. Ja see on valmis minema. Ahi. Ja ma soovitan teil lihtsalt potti, et korraks niimoodi teha. Ja tagasi. Ja nüüd on niimoodi, et nüüd on aeg segama hakata, näete. Et midagi ei ole juhtunud. Ja segate siin samas potis, et lihtsalt kapsas on maha jahtunud või vajunud natuke, et enda lihtsam segada, näete, alt on juba natuke, hopp, segate läbi ja nii lihtne ongi, no. Ja vesi hakkab tulema ja. Ja ma soovitan, mõnikord on kapsas suuke vedelam, oleneb mis kapsast, et pange natuke vetka juurde, et siis, ei, siis on point, et ei kõrbe põhja. Ja selline on see kapusta valmis, 3 eurot, 4-6 inimest saavad süüa. Ja apukoor ja majonees teevad selle asja veel, panevad iile täpi. Ma võin teile kindlasti öelda seda. Ja kui te liiga teravad ei taha, ärge pipart pange.